Buyurun efendim. Şuna bir bak da ondan sonra hizaya gel. Altın değerinde olan mantar budur. Trüf. Bir de Türk dükkan bulduk burada. Artık sırtımız yere gelmez. Karıdan başka kuş tanımam, başka da şef tanımam. Evet sevgili dostlar, bu hafta neredeyiz? Principe Adası. Ama Rum adası değil, Rum adası imiş. Bir Türk adası, büyük ada. Eski adı Principe, yani Prens Adaları. Hoş adalar. Bakın sizi nereye götürdüm. Güzel bir yerde akşam kalacağız. Yemekleri yiyeceğiz. Muhabbetler, sohbetler. Sonra yarın bir sürpriz ziyaret efendim. Takip edin beni. Gidiyoruz. Adaların en çok hoşuma giden tarafı da hala atlı arabayla geziyor olmamız. Motorlu taşıt belediye servis araçları dışında, çöp araçları dışında olmaması. İtfaiyede var galiba, belediyede var, çöp aracında var. Ki bence o da olmamalı, elektrikli olmalı onlar. Burada otomobil motoru sesi olmamalı. Yok zaten. Onun için atladık faytonumuza ve adayı dolaşıyoruz efendim. Beraber. Büyük ada. Principe. Çocukluğumuzdaki en sevdiğimiz yeriydi. Ne güzel evler, sokaklar sevgili dostlar. Çiçekler, ağaçlar. Eski İstanbul gibi kalmış çocukluğumdaki. Bir bakalım şu yeni restore olan kiliseye. Ayos Dimitrios. Çok güzelmiş. Oradan devam edeceğiz. Buyurun efendim. Sevgili dostlar, devam ediyoruz. Principe, büyük ada gezimize. Ve yeni restore edilen bir kiliseye geldik. Ayos Dimitrios Kilisesi. Depremde biraz harap olmuş. Zaten Rum cemaatle gidince sanırım müşterisi azaldı ama Rumlar hakikaten İstanbul'un Rumları mallarına iyi bakıyorlar. Fener Patrikhanesi de çok güzel restore oldu. Burası da güzel restore olmuş. Fakat buradan biz her zamanki gibi 3 tane mum alacağız. Kilise için helalı hoş olsun diyeceğiz. İbadet evi ibadet evidir. Bize din fark etmez. Bir para atacağız. Efendim ve bu mumları yakacağız her zamanki gibi. Çok direkt diliyorum. Diyeceğiz ya bu adam devamlı kilise mum yakıyor. Ne yapayım? Başka elinde ne gelebilir ki efendim? Ne yapayım? Bu dünya halkları için barış, açlık olmasın, barış olsun, savaş olmasın. Acaba olur mu? Bilmiyoruz. Biz herhalde göremeyiz bunu ama belki bizden sonraki 5. jenerasyon görecek. Şu ikinci mum belki en önemli mum şu anda. Türkiye Cumhuriyeti için efendim. Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti için, laik Türkiye Cumhuriyeti için kavgası olmayan, ırk kavgası, din kavgası olmayan Türkiye için ve din ve devletin ayrıltılı bir Türkiye için ve müreffeh, refah ve çağdaş Türkiye için sevgili dostlar. Adil Türkiye için, mahkemesi, savcısı düzgün Türkiye için, memleketini koruyan ordusu için aynı zamanda ve Mustafa Kemal Atatürk için. Ruhuna. Çok şey var. Mum yakma herhalde buraya mum doldururum ama özetliyorum. Bu da her zamanki gibi ailemiz, ailem, çoluğumuz, çocuğumuz, kızımız, oğlumuz için efendim sevgili dostlar. Beraber inşallah bu güzel memlekette ilelebet, mesut ve mutlu yaşayacağız. Şimdi beraber şu kiliseye bakalım. Restore olmuş şeklini görelim. Pırıl pırıl kiliseyi ziyaret edelim. Oradan devam ediyoruz. Büyük ada yani Principe Adası gezimize. Buyurun efendim.
Gördüğünüz gibi pırıl pırıl bir kilise. Çünkü ibadet yeri temiz olmalı sevgili dostlar. Kirli ibadet olmaz, ibadet yeri kirli olmaz. Müslümanlık daha da temizdir, abdest alınır ama kirli çorabı giyersen daha da kirlidir. Ne olur? O nemli çorap, nemli ayaktan, kurulamadan kirli çorabı giyersen mantar olursun. Yani bütün bunlar birbirine yani temizlik laf olmamalı. Temizlik, hakikaten temizlik olmalı. Yani 3 defa buraya, 4 defa buraya böyle suyu sürdün gitti, o temizlik değil. O çorabı giymek de temizlik değil. Çeşmenin başında bir tane sabahtan çıkarken temiz çorap alırsın. 3 lira tanesi, 2 lira çarşıdan alırsın. Öbür çorabı cebine koyarsın torbaya, evine götürürsün. Yeni çorabını giyersin, pırıl pırıl. Ayaklarını iyi kurularsın. İyi bir havlu alırsın yanına. Eğer abdest alacaksan ayaklarını kuruladıktan sonra çorabını giyersin. Çünkü ıslak ayakta giyersen ayağa mantar olur gibi bir şey. O da günah. Yaptığın sevap aslında daha günah oluyor o zaman. Çünkü sağlığa karşı bir şey yapmış oluyorsun. Bu kiliseye gelince hakikaten pırıl pırıl. Bizim bazı camilerimiz de pırıl pırıl, bazıları öyle değil maalesef. Bizim camilerde bir problem görüyorum. Bazen plexiglas, hoparlör gibi bir sürü şey koyuyorlar. Öyle bir şey aslında camide yok. Çünkü yapan adam zaten bunu dizaynını sesi akustik yapmış mimarisinden hoparlör koymuşlar. Olmadı. Bunlar değişecek. Muhakkak inşallah bizim görmeyeceğiz ama belki bizim torunlar görecek bu reform edilmiş dinleri sevgili dostlar. Sağ ol Mustafa Usta. Eline sağlık, iyi akşamlar. Eline sağlık, teşekkür ederiz. Atlar, hoşça kalın. Çok çalıştırma. Çalışacak ama ne yapacak? Efendim, çok güzel bir yerdeyiz. Köşk Orman'da kalacağız. Gene size göstereceğim. Güzel bir evdeyiz. Misafiriz ve Büyükada'dayız. Prinkipo'da güzel olaylar size göstereceğim. Buyurun efendim. Ne güzel bir yer. Merhaba Cem Bey. Nasılsınız efendim? Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Harikaymış yeriniz ya. Hakikaten Çok teşekkür ederim. deniz kadar cennet, ufacık cennet. Efendim 2 gün burada misafiriz. Cem Bey'e misafiriz. Bu güzel köşkte, bu güzel cennette öyle diyeyim artık buraya. Evet, değil mi? Orman. Köşk orman. Ormanın içinde Orman bir içinde köşk. hakikaten öyle çok güzel. Adalarda, İstanbul burada çok çirkin, bakmayalım İstanbul'a. Burası başka bir dünya. Birdenbire burada işler değişiyor. Efendim burada kalacağız bu gece. Sabah kahvaltı edeceğiz. Evet. Çok güzel. Efendim ve sabah size bir sürprizim var. Çok güzel bir yeri görmeye götüreceğim sizi. Dünyanın en büyük ahşap binası. Dünyanın. Belki de ikinci, tam bilmiyoruz. Rum yetimhanesi sevgili dostlar. Tepede. Yarın oraya çıkacağız. Göstereceğim size. Çok güzel. Çok romantik, çok acıklı. Yani çok şey gibi. Yani film gibi bir yer değil mi efendim? Evet. Hakikaten. Odamız hazır mı? Hazır. Buyurun. Çıkalım. Teşekkür ederim Buyurun. efendim. Çok mersi, sağ olasınız. Buyurun arkadaşlar. Oh. Efendim, günaydın. Çam kokulu bir sabah. Ne demek biliyor musunuz? Ciğerlerde, egzozdan ciğer ne olmuş, ölmüş. Çam kokulu sabah nefesi. Bismillahirrahmanirrahim efendim. Günaydın efendim. Günaydın sevgili dostlar. Güzel bir kahvaltı. Her ne kadar ben çok kahvaltı sevmesem, sadece sütlü çay içsem de hayatımda, böyle bir adaya, böyle bir yere gelince böyle bir kahvaltıda bizi bekledi. Gördüğünüz gibi. Bu arada tabii hemen sabah, gece, gündüz elimde bırakamıyorum. Gustav Schlumberger'in Prens Adaları, Lady Principe, Princess Islands adlı kitabından enteresan olaylar okuyorum. Schlumberger 1884'te buraya gelmiş. 110 yıl önce aşağı yukarı neredeyse. Ve şöyle diyor, demek ki Bizans değişmiyor Osmanlı'da. Bizans'ta da bir süre
biliyorsunuz İstanbul'da işi idare eden hadımlar, harem ağaları. Orada da var harem ağaları, hadın böyle. Orada da var kadınlar, orada da var Osmanlı gibi. Ve atasözü varmış. Diyor ki eğer bir hadımınız varsa öldürün, yoksa bir tane öldürmek için satın alın diye atasözü çıkmış. Düşünün. Ne kadar entrika, ne kadar dolap varsa Bizans'ta dönüyor ve sonunda kaybeden prensler, krallar, kraliçeler bu adalara sürgüne geliyorlar. Bakacak ada fıstık gibi böyle sürgüne ben de gelirim diyeceksiniz ama öyle değil. Çünkü gözleri burada oyuluyor efendim. Gözleri köreltiliyor ve bu adalarda hapse giriyorlar. Bütün Bizans prensleri, prensesleri. Neyse, kötüyü unutalım. Biz bakalım yemeğimize, kahvaltımıza. Efendim afiyet olsun. Sonra gezeceğiz, göreceğiz ve beraber bir ada ziyareti yapacağız. Eğleneceğiz. Meraktır işin başı, merak. Efendim adalar aslında daha çok gayrimüslimler için varmış tarihte. Nitekim elimde 1890 sayımı var. Nüfus sayımı. Efendim 10.000, toplam 10.000 kişi bu adalarda. Bunun yarısı Rum. Diğer yarısının yarısı Müslüman, diğer yarısı ise Ermeni Gregorian ya da Ermeni Katolik. Ama tabii çoğunluğu Rum insanlar. Biraz da Rum zenginler, Rum bankerleri, evleri varmış. Bir kışlık evleri Pera'da, yazlık evleri adalarda. Büyük bunlar bankerler efendim. Zengin Rumların evleri. Ve tabii öyle bir ihtişam da var. Bu 1800'deki tarih. Bizans tarihinde tam tersi bir sürgün yeri prensler için, prensesler için. Hem de dediğim gibi gözünü oyarak buraya sürgüne yolluyorlar. Tabii Osmanlı'da bu kadar yakın sürgün olmuyor. Tehlikeli. Sürgün böyle Malta falan gibi yerlere yolluyorlar sürgün için. Efendim Rodos, efendim Bodrum, yakın tarihte biliyorsun bunlar sürgün yerleri. Ama insan şimdi bakınca öyle sürgün olmaya can kurban diyebilir değil mi? Sanki bu adalar o kadar güzel ki adalar. Ben de burada sürgün olsam, Bizanslı prens olsam ama kör yapmasalar. Öyle bir şey de olmuyor tabii. Ah kahvemiz geldi. Efendim çok teşekkür ederim hanımefendiciğim. Sağ olasınız. Ah. Orta şekerli Türk kahvesi. Yemede yanında güzel likörümüz de var. Evet, ev yapımı çikolata. Çikolata ev yapımı çikolata. Nefis. Likörümüz de ev yapımı. Likör de ev yapımı. O zaman efendim şu kadarını bir kere alalım. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Bütün Bizanslı prenslerin ve prenseslerin şerefine içiyorum likör efendim. Sevgili dostlar, Comte Maurice de Bochard, Fransız firmasının genel müdürü. İstanbul'a hasta, Principio'ya daha da hasta, hummalı vaziyette, büyük adaya yani. Der ki şu adanın tepesinde bir otel yapayım ben. Bir otel yapar. Burası adanın ikinci büyük tepesi. Bir de başka bir tepe daha var. Bu İsa Tepesi bu. Hristos Tepesi adanın. İsa Tepesi bir otel. Efendim bu otel 5 katlı, 206 odalı, ve sanırım dünyanın ikinci ya en büyük ahşap konstrüksiyonu. Sırf ahşap, betonun B'si yok içerisinde. 110 yaşında ve maalesef çürümüş vaziyette. Ben sizi içeri sokamıyorum. Ben girdim içeri. Yıkılıyor böyle koca salonlar var böyle. Vals yapılan, tangolar yapılan salonlar düşünsenize ihtişamı. Bütün Levanten aileler, herkes Fransız kılıklı böyle şeyler efendim. Otelin bütün dünyanın, bütün sosyetenin olacağı bir otel olacak imiş. Olamamış. Niye? Az sonra. Sultan Abdülhamit. İkinci Abdülhamit tam izin verecekken, otel açılacak artık yapılmış. Bütün Avrupa sosyetesi bekliyor.
Efendime söyleyeyim, herkes ne zaman İstanbul'a gidiyor. İstanbul'da orada çok enteresan. Herkes İstanbul'a gelmek için can atıyor. Bütün Avrupa, İstanbul, Konstantinopolis, Oryantal. Yani tılsımlı, renkli şehir. Herkes hasta İstanbul'a. Tam girecekler. Baba diyor ki hayır izin vermiyorum diyor. Böyle kalıyor inşaat. Yapılmış bitmiş açılacak falan. Tak. Niye? Birazdan. Sultan II. Abdülhamit pek normal bir insan değil. Çok korkulu bir insan. Yani psikiyatride adı delusion of persecution. Türkçesini bilemedim şu anda. Yani devamlı eyvah bana komplo kuracaklar, eyvah yarın öldürecekler, eyvah geliyorlar, uyuyamıyor falan bir adam. İzin vermiyor buraya, diyorlar ki şimdi orada herkes toplanacak. Aleyhime komplo kuracaklar devamlı sabaha kadar falan şeklinde olduğu söylenir. İzin vermeme nedeninin o şekilde bu otelin açılmasına Otel Piccio Palace hiçbir zaman açılamaz. Ve sonunda ne olur biliyor musunuz? Anlatacağız. Efendim, arkamdaki bina da revir. Neyin reviri? Yetimhanenin reviri. Neden yetimhane? Çünkü burası artık işe yaramayınca ve yani yarayamıyor, durmuş inşaat. Patrick Joachim, 3. Joachim diyor ki zengin banker Leonidas Zarif'in eşi elini Zarif'i kafaya kola alır Joachim ve 50.000 altına yapılan bu koca binayı 3.700 altına satın alır. Elini Zarif'i bir şartla satın alır, yetimhane yapacaktır. Bütün adalarda oturan, civarda oturan Rum köklü yetim anası babası bebelere ve burası da reviri ve bu şekilde bu büyük bina bir tadilattan geçer ki çünkü büyük otelden bir yetimhaneye döndü iş. Yani odalar, suite, bilmem ne, piyanolar, balo salonları falan bir yetimhane olur. Bir şekilde Rum yetimhanesi olarak günümüze kadar adı bu şekilde devam eder. Elini Zarife Hanım'ın yaptığı yardımlarla efendim. Efendim 1903 yılında yetimhane olarak bina açılır. Yapılışından 3-4 sene sonra birkaç tadilat görür. Mesela şu kırmızı yangın kulesi yapılır. Bir arka tuvaletler yapılır yine dışarıya. Bir talebe tuvaletleri dışarıya bahçeye yapılır falan falan. Revir yapılır. Bakın burası grand girişi. Baksanıza mermerler efendim güzelliğine. Binanın ana girişi. Çok güzel manzarası var. Bu şekilde uzun süre devam eder ki ta ki Rum halk İstanbul'dan göç edip de buraya artık bakamamaya başladığı zaman yetimhane kapanır. Efendim 1964'te de bina yıkılacak gerekçesiyle vakıflar el koyar binaya ve mahkemelik olur. Türkiye Cumhuriyeti Patrikhane ile. Vakıflar binayı boşaltır. Doğru değil bence ama öyle uygun görmüşler maalesef. Zaten para da yoktur, kimse ses çıkarmaz ve bu şekilde bina çürümeye terk edilir. Bu güzelim bina, yani bana bu binalar canlı gibi geliyor, insan gibi geliyor. Yani insan öldürmekle bunu öldürmek arasında bir fark göremiyorum gibi geliyor. Doğru yanlış. Nihayet geçenlerde biliyorsunuz İnsan Hakları Mahkemesi buranın Patrikhane'ye geri verilmesine karar verdi. Ve Türk hükümeti vakıflar bile zannediyorum verdiyat verecek, bilmiyorum detayı. Ben politik bir şeyden bahsetmek istemiyorum. Bu binanın güzelliğinden bahsetmek için sizi buraya getirdim. O konuda kendi görüşlerim var muhakkak ki. Kendime saklayayım. İnsan Hakları Mahkemesi'ni de bu konuda haklı buluyorum. Onu da itiraf edeyim. Sevgili dostlar, bu güzel binadan bu kadar. Şimdi devam ediyoruz bu güzel adayı gezmeye. İstiyorsanız hadi bir şeyler yiyelim ya, kanımız acıktı. Mudo'nun sunduğu Ayhan Sicimoğlu'yla Renkler devam edecek.
Mudo'nun sunduğu Ayhan Sicimoğlu'yla Renkler devam ediyor. Sevgili dostlar, ev sahibimiz Cem Bey enteresan adam, birazdan tanıyacaksınız. Bize içeride dana pirzola yapacağım dedi. Peki dedik. Biz de ona bir şey yapalım yanına, ben de bir şey yapayım. Hani biz küçükken bir şey yapardık. Dazdı bunun adı. Herkes bir şey getirirdi evinden. Yerdik beraber ve hep annem şampiyon olurdu. Her zaman annem. Bir numaralı aşçıdır. Efendim, o kanımızda var herhalde. Efendim, bunun için ne yapacağız? Bir oryantal kısır. Bunun için ne lazım? Köftelik bulgur. Salatalık, salata, domates, pul biber, nane, salça, limon, dereotu, maydanoz, nane, yeşil soğan, efendim tuz, biber, bir parça, 3 kağıdı bu işin, bir parça nar ekşisi atacağız ki oryantal olduğu ortaya çıksın. Ve kısır bence çok iyi gidecek pirzolanın yanında. Pirzola biraz başka iş, kısır başka iş. İkisi beraber güzel bir kombinasyon yaratacak diye düşünüyorum. Domateslerin çekirdeklerini çıkardık gördüğünüz gibi. Sadece etleri kaldı. Gördüğünüz gibi sevgili dostlar. Şimdi onları ince ince çok ufak, mümkün olduğu en ufak şeyde doğruyoruz. Efendim, yemek yaparken en büyük keyif şaraptan biraz çalışmak olacak. Onu da şöyle çalışacağız. Biraz oynayacağız. Şöyle ki aromasını bıraksın. Ondan sonra rengine bakacağız. Buradaki ayaklarına bakacağız. Legleri, yani gliserini tamam mı? Tamam. Efendim, ondan sonra tadacağız. Tadmak şöyle yapacağız. Ağzımızda dilimiz havuz gibi yapacağız. Dilimizde buharlanacak ve burnumuza çekeceğiz ki o yani yutmayacağız şarabı. Bakın ilk başta bakın. Sonra şimdi ağzıma dilime koyup ağzıma bir şey hava alıyorum. O havayla ağzımın ısısında damağıma o tadı veriyorum. Dilin her tarafında tat şeyi başka, arkası başka, ucu başka. Onun için kadehler değişiktir. Mesela bu şarap güzel bir şarapmış aslında. Böyle sanki bir Barolo yahut da bir Kuzey İtalya ve üzümü, sanki bir Bordeaux tadı var. Bunun şarabı daha böyle kavisli ve şampanya yakın olmalı ki içinde aromayı tutsun. Daha böyle ağzı böyle olmalı. Öyle bir tadı var bu şarapta. Bilmiyorum ne üzümüyse ama özel yaptırmış Cem Bey sağ olsun. Köşk Orman'ın şarabı. Satılan bir şarap değil. Buraya gelince içebilirsiniz. Kırmızı şarap yazıyor üzerinde. Üzümünün cinsi galiba yazmıyor ama bizden geçmiştir efendim. Zor bir öğretmenim. Adım Sıfırcı Ayhan şarap hususunda. Fena değil. Devam çalışmaya. Şimdi efendim, gelin şunun bir tadına bakalım. İlk önce bakalım ne vaziyette. Nefis. Efendim, şimdi bir karıştırma metodu. Bunu daha önce size galiba göstermiştim ama bir sefer daha göstereyim. Bir buzdolabı torbası aldık. Buzdolabı torbasının içerisine bu malı boca ettik. Malımız doldu. Bakın ne oluyor şimdi. Karıştırmak için bundan daha güzel bir şey olamaz. Evet efendim. Kısır ala A.S. Ayhan Sicimoğlu.
emrinizdedir efendim. Sevgili dostlar, Cem Bey, Köşk Orman'ın sahibi bizi misafir etti sağ olsun. Pirzola yaptı bize, ben de onunla kısır yaptım ve diğer şeyleri de kendileri yaptılar sağ olsun. Çok değişik bir insan. Bana sabahtan beri sohbet ediyoruz. Bazı teorileri var hayat hakkında. Ben duymanızı istiyorum. Bana ne anlattınız? Enteresan bir şey anlattınız bugün. Ne dediniz? Bana çok enteresan adamsınız siz. Şimdi Ayhan abi ben size ne dedim sabahleyin? Ben yıllarca mutlu olmaya çalıştım. Mutlu olmak için nasıl yaşamam lazım, ne yapmam lazım bunların üzerinde durdum. Ve mutlu olmak için bir araba sahibi olmak lazım. Bir ev sahibi olmak lazım. Çok güzel bir kız arkadaşının olması lazım. Sonra düşündüm ki ya bunlar olmadan mutlu olunamıyor mu? Olunamıyor mu? Peki, evet. Yani bir araba sahibi olacağım, mutlu olacağım. Bir ev sahibi olacağım, yetmeyecek bir yalı daha alacağım. Sonu yok. Sonu yok. Peki. Ne Yani kadar şimdi rahat. sevgili dostlar enteresan değil mi? Ben hoşuma sabahtan beri konuşuyoruz. Yemek yaparken de konuştuk biraz. Size bunları duyurmadım. Şimdi duyuruyorum yemek masasında. Yani dedikleri doğru. Yani bunun içinde yani gelin tanışın. Öyle diye siz de Evet. tanışın diye insanlar Evet. değil mi? Ya ben bilmiyorum. Ben çok sevdim muhabbeti. Efendim burada Köşk Orman'dayız. Ve şu Bu dediklerimi yapıp 24 saat mutlu yaşıyorum. Şimdi oradaki yaptığım çalışmalardan sonra şimdi 24 saat mutlu yaşıyorum. ne güzel. Bana soran olursa sen nasıl böyle mutlu yaşıyorsun diyen olursa da anlatıyorum. Ve çok kısalttım. Yani yüzlerce binlerce kitap okudum. Kalın kalın kitaplar. Yani bu kadar zor olmamalı. Bu kadar zor olmamalı diye yola çıkıp 21 maddeli bir 21 madde var. o kadar. 21 maddeyle mutluluğun ana yasası. Bunları uygularsanız inanın bana mutlu yaşarsınız. Şu maddeyi bir okuyalım ama ya. Şimdi alın da şeyden bir tane şundan şu kısırımızdan alın ondan sonra madde okuyalım. Okuyalım abi. Cem Bey'in mutluluk maddeleri. 1. Kendiniz sevin, kendinizi sevin ve affedin. 2. Herkesi bağışlayın. 3. Bağımlılıklarınızı bırakın. Sigara falan gibi şeyler bunlar. Sigara, içki. Anne baba bağımlılıkları. Abi annemi seviyorum da ya ne yapacağız? Başka bir şey. Sevmek başka, bağımlılık başka. Negatif duygularınızdan arının. 5. Korkularınızı sevgiye dönüştürün. Güzel. 6. Egonuzu küçültün. Ben de biraz zor ama dur bakalım. Takılıyorum. Ben de aslında ekol değil. Görünüyor da öyle değilim. Ben gören şey değil. Ay, hemen alçak gönüllüyüm. Tabii alçak gönüllü. Nasıl yüksek gönüllü olayım kardeşim? Evet. Alçak gönüllüyüm tabii. Efendim, anı yaşayın. Güzel. Kardeşiniz. Efendim bunların çoğuna uyuyorum aslında ben. Üst beğeninizle diyalog kurun. Yani açıklayın. İçinizdeki Allah'ın sesini duyun. İçinizdeki Allah'ın sesini duyun. Bak. Yani Mevlana'nın içimde bir ben var, benden daha yakın olan ben dediği içimizdeki Allah'ın sesi. Kur'an-ı Kerim'deki ben size şah damarınızdan daha yakınım dediği Allah'ın sesi. Peki niyet edin. Niyet enerjisi melekleri 10 harekete kabul edin. Şimdi gerisini siz okuyun ne olur. 10'a kadar geldim ben. Buyurun efendim. Kabul edin. Teslimiyet içinde olun. Yargılamayın, dedikodu yapmayın. Olumlu düşünün. Hayal kurun. Kızmayın. Endişelenmeyin. Dürüst olun. Saygılı olun. Negatif enerjilerden uzaklaşın. Bilinçaltınızı iyi kullanın. Yaşadığınız her ana şükredin. Bu maddeleri hayatınıza geçirdikçe inanamayacağınız kadar huzurlu, mutlu ve sağlıklı yaşayacaksınız. Ben yaşadım. Bunların hepsini yaptım. Yaşadınız. Şu anda dünyanın en mutlu insanıyım. Vallahi tebrik ederim sizi. Bunları şunu bir kopya alayım da Vereyim. duvara asayım. Efendim işte böyle enteresan bir akşam yemeğindeyiz biliyorsunuz. Yemekleri beraber yaptık. Sağ olsun Cem Bey pirzolaları, ben kısırı. Ve bu şekilde mutluluğun 21 mi? 20 şartında okuduk. Ben de bir şart daha koyayım. Renkler filmini izleyin. 20. şart. Şimdilik hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere haftaya. Afiyet olsun.